Ang kisa uansuk nailaiwano je chini Pradyot Babuni Greater Tipraland ni demand. Boni demand bwswk jora twi chini bukung bara lab wngnai ba loss wngnai. Ang kisa clear khlaiwi je ani uansukmani je ang kha kamani no kisa share khlainai. Kisa srai srai khe ang jotoni thani o sirawani khlaiwi ang kisa kok sanai ba kisa swiwi bo phunuknai. Chini Pradyot Babuni wngkha Greater Tipraland, aro chini borok rok bwswk jora bo kanai. Hwnkhe uansuk naidi, 2026 ni census hwnkhe chini borok ekebare zero wngnai hwnwi social media o rwlaikha ba YouTube bibinno channel rogo rwlaijak. Baksa baksa khe sao Greater Tipraland no chubai hwnkhe chini borok ekebare zero o thangnai hwnwi. Hwnkhe chwng tabok uansuk nailainai Greater Tipraland ni bangwi chini borok rok bwswk jora twibo agoknai. 2018 Bidhan Sabha ni census, chwng election ni motabek sikha, chini Tripura haste o total 38 lakh tongo. Aro bukung bara ba chini ha ni bwsarok tongkha 13 lakh. Hwnkhe phatarni phainai wanjwi rok tongkha 25 lakh. Hwnkhe yang Bangladesh, yang Assam, yang Mizoram. Hwnkhe je agi Raj amolni jorao je boni rajyo tongmani, boni jaga tongmani wngkha tabok Bangladesh rogo wngwi thangkha ba Assam rogo thangpaikha. Hwnkhe o jagani bumung rok Hailakandi, Mamur, yang Sylhet tongo, ang bo sao, yang Mamud, Mizoram, Mamud district, district rogo hin sao, hwnkhe Chottogram, Chottogram tei Kumilla, Bangladesh ni bisingo hwnkhe Kumilla rogo age rajani jaga tongmani hwnwi Pradyot Babu kok tisakha. Hwnkhe bo translation bo guriwi nanai, mane Tripura ni bisingo no khainai bo samani o kok no ang kisa discuss khaisiyano srai srai khe. Hwnkhe uansugwi naidi, tabok chini borok 13 lakh tongo. Hwnkhe chwng Greater Tipraland mala hwnkhe chwng bwswk lakh tei barok phinai, wanjwi bwswk lakh komoknai, chwng bono kisa srai srai khe buchilaiwano. Chottogram o bukung bara bwswk tongnai ST. Omo hwnkhe wansa. Chwng bono srai srai khe silaiwano. Chini bukung bara Chottogram o khwk 50,000, 50,000 hwnkhe bukung kolok, Muslim soho chwng rwnai. Chottogram o emon borok kwbang si, belai borok mango. Hwnkhe aro rogo wanjwi 1 crore rok tongnai. 1 crore. Hwnkhe Kumilla o chini borok bwswk rok tongno, rondi 70,000, 70,000 ST general. Hwnkhe bukung kolok rok emne 2 lakh rok tongnai aro. Hwnkhe hainai chwng yang Assam di thanglai phinai. Assam o chini borok rok bwswk tongnai bukung bara rok ST general. Aro besi Assam Hailakandi ni thung Muslim mang si bango. Aro kom se kom 3 crore rok tongnai Muslim. Hwnkhe chini awai 3 crore Muslim tei wanjwi. Hwnkhe chini ST ni borok rok aro bwswk tongnai. Aro belai kom chini borok rok. 60,000 ronai. 60,000. Hwnkhe Mizoram bo joto chini borok ronai aro. Chini borok rok aro 70,000. Hwnkhe uansuk naisdi, chaok chini borok bwswk phainai, general bwswk phainai. ST Tripura bisingo tongmani 13 lakh. Hwnkhe ro ST 70,000 plus 50, 50, hwnkhe ST 60,000 plus, hwnkhe aro bo Mahmud o 70,000. Hwnkhe general bwswk tongnai. Ai chini agini bisingo 25 lakh tongmani. Hwnkhe Chottogram o bwswk, 1 crore. 1 crore. Hwnkhe Kumilla o 2 lakh. Hwnkhe Assam ni bisingo Hailakandi o Muslim 3 crore tongmani. 3 crore tongmani. Hwnkhe Mamur district o kwrwi borok. Hwnkhe total chini borok jodi swmawi paila hwnkhe bwswk wngnai, wanjwi bwswk wngnai. Total ST population. Population. Hwnkhe sat, asto, sat khe asto, noi, 10, 11, 12. 1 lakh 20. 12, 18, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 2.5 lakh. 2.5 lakh bai 13 lakh no jug khaila hwnkhe, 13 khe 14, 15, 15.5 lakh. 15 lakh hwnkhe total. Wanjwi rokni songkha bwswk phainai. General population. Population. Hwnkhe age Tripura bisingo tongo 25 lakh plus 1 crore, 1 crore, 1 crore, crore. Oro 3 crore tongo, Hailakandi o. Hwnkhe 4 crore, 4, 4, 4 crore. Hwnkhe again oro 2 lakh tongo, Kumilla o. 25, 26, 27, total 27 lakh. 4 crore. Bono rwphidi. Khe total wngkha 4 crore 27 lakh wanjwi wngnai. Wanjwi. Naidi, uansukdi, tabok jora twi wansa 25 lakh tongmani, jodi Greater Tipraland jodi se mawi nala hwnkhe, mawi mankha hwnkhe, aphuru chini borok bo swng sinai, 15 lakh point 5, mane 15 lakh half, aswk lakh singnai chini bukung bara. Hwnkhe Bono pore chwng nailai phini bukung kolok wanjwi rokni, wanjwi bosong rokni bwswk aphuru bagnai male 4 korol 25 lakh. Wansugwi naisidi, tabokni chwng 13 lakh bai ta borok 25 lakh. Aro salma saino jodi si Greater Tipraland mala hwnkhe aphuru khe waisa pura chalwi paisinai. Hwnkhe omorokno je ani muchuk, je ani sima jora twile jodi Greater Tipraland manwi tongkha hwnkhe le chwngle, je oroni mote hwnkhe le chwngle komornai. Komornai. Joto kisa takhurok wansugwi babiwi kisa yapri sedi je Greater Tipraland ni jodi demand chwng buchiya suchiya khe halok siya khlaiwi hamjagwi rwkphrela hwnkhe le chwngle jagano kwlai phainai. 200 litre twi o dudh powasa rok maswk se wngya wngnai. Tabukni kisisa 25 lakh no chwng bwswk kosto wngjak tong. Saram jata rok musuk rok thung borok ma hinwi hwnwi ma tong. Aphuru le 4 crore 27 lakhs wngnai hinkhe aro chwng bahai wngsinai. Khe wansuk nai le. Aswkno, joto chajak bai khe ba comments khai di, like khai di, share khai di. Chajakya tong hwnle no, mungsa tip ta rwdi. Aswkno hambai.